Manchito Mulgeria wegetaseni yen Soccer TV twakwarigani bene chinga kisito bwata mugeni kito ase studio tunyato gusanganere maseye mutumanyenga oburayo bwabaswati wekira boniga ngai wekira nabo iga baswati we sokire chinga kisito arodiga tibyo byabire bigwe sokina kubolia baswati nga esoki munyare mo kubolia oburayo bunentire mo buigo yoko yenekia bunangali ase serikali abaswati ngotoka baroro omurubiri nenso kubwakire na nchideyana ndemo maseye mo chinga kishiringo itsene kumanyenga aliagende tukwene kiwa kuruwasi county chitu kile county ya Nyamira county ya Kisii county ya Nairobi kore boni gani chinga chitu bwatomo ngene ase studio asamarieta Melody Nyachoti oyokorigyo burai ubwo wimere pase county ya Kisii Manchito Mulgeria nere yumo ogeni utase studio tunyato gusanganere ya maseyemo atatebinga ekirenga kiagyo korigyo burai yobo kire kiki ase county ya Kisii Melody karibu sana aigano en Soccer TV timetuose kwa rai igure skali kwa iwachiri osongo ntoro kabisa ndoche more bobe I think Shabaneta kire batikire yetena more bobe ya twensintori bobe kabare gusi tobotebanga ahinere studio na beye meko mugusi ribagario kwenda na eriogiria ukashabana bale bobe gari na intuntore bobe gage tokubwatira na buna bagusi kwenekia buna orongoro iturwa gusi rwasukire mutwe Manchito Mulgeria mugenoro yo ase studio Melody akorigyo bo women rep she's an aspiring kwa rari bno yumte innocent otebyanga no murayo moke omusubati omoke bwesokire na kwenekia buna round yenere kurigaro burai kurase county ya Kisii Melody karibu sana na ndetika nkoe ribaga ora introduce mawte yesabali ya kujoburai abantu bamto bagusi nabakwanire mbo yamore abantu ba Kisii county abantu banyamira naba tobari ba Nairobi mwari mwatamete kurunga mugacha kuri kichigasi Nairobi tigamba sogeri bana bwakire buya samareta ngoro ku Melody Muranya Choti nche no mwana o Kisii county ngoro ase constituency ya Ribari Masaba ward ya Nyamasibi ward na seito ikorongo ni tutogotanga abantu cyombe rimwe be ntoko batangira twabene rigocha gusi nabeire omurayi kenarenge ase school ya Kenyatta University sinarengo soma andi nawe nyasaye oitabire na 2027 ikirengangero na nyasawo ngusire nanje nabongote nasobo gambi ase kirokeri kyabanyina edine tunyare gosirana tari bangina bokabagwa kachikura abangi abagakangwa kabare chikura abasayengwa kabare chikura nabana ngotera bare anje nachire igaiga ngobataina 2027 no toreke minano ande nonkare ande nkare yani tari intelligence nje ne millennial nonkare abangina baria babeire wakororu tunyora na makorime nabekire chibuti nabekire tandarwa narire mattress inse totambuke twende ngumbo Melody ngai wateba isabali ya uyobora igwa yacha kete school okay nje school ya nena somete international school korwa primary ane nona chaketo bogambi to chakete school yeyu ikolo ku Jolly International School Capset noto chakete ngakiri I think eri moyale ngo chikolero bogambi kebakyache ayetwa ngo somoro tukaigora abona chaketo bogambi bwane korenga kinare ngo mwana na develop rigocha abona abirobora yese school naboniga asebona iga inche tinimbogambi ande wansi lakini ninkorete kosi oborai and then my think oborai butagete Melody boniga okurigyo bo women rep maybe omulgerio tugari nataka kumanyanga egmerimo yo mo women rep ase county chaito neririye enche maite ekasio obo women rep no kobeka abanginamo nakoba support other abangina bonsi I think egenteke itakere ke expanded asenga njo maite amnento wekero kwenda kubori chikura okobori otenete gotenera abangina lakini meto mungina gakurunga nabwato umusacha no musacha nekere bachira mungonyora barabana nje ngorera buna ekiruye kyo women rep nigyo gokorera abantu bonse nabonga buno mo governor nabonga buno mo senator nabonga buno mo MCA otake egento kero kerina ki yani takire kobeka abanginamo ka mo governor kobeka mu abanginamo naboga kana kwa makusara abangina mbaro konyora batigire mega ase ekwerende ito ebinyoro gose amakori weta alafu abana abaisikomete kare
enga kichiri chiakare eri aba baito bango kina aba sibati mbaringe kwego chinguru choko soma choko ende skuru gose kwa kaikire ekirasi kete omuburi oteba ya goikirenga kyogo soka gwatikira anchira bakoraki ba support omwana omumura na kekegera eserikali yachitene kwerende yogotena tigerete kwende incorporate abangi nerinde na turanyara okoraki gosirana netomagote yabangi naki obugambi mbori bwabagaka bwoka ebore bo mokwerendo musacha neyo mukungu nakibagote nyasaye ate Adam ekera atongete Adam akamwa Eve ngale ngomwaira Eve nere nyumba ekero omusacha agochara semanyoro mukungu nyumba nintu keregento noye tore bigoti ni tugosira nakiki kyagate government ekarate kiroge kirintu chugosira abangina bari bakoreki bari ebinyoro tunyare ko ba support ebyombe nyare ko bateine kyo mukungu atakere ko menyase nyumba nenchira abaisike batakere ko banakyo korera ba ugumeni abange mostly no entugosindore kagabo story takere every like enyagitari takere go tware sanitary baths free takere go twara amenities chaba iseke mostly buna chipanchi chaba iseke sengincho mete esto ikire boniga bana mbaro bagotike skuru sengincho misete bintu bunene keke kugaro mukungwaro erinde abakungu bana babatebi mechano yabo emechano nero ya sirio tariko nyara gote yo musacha na keke think government ya istigere tegente kyabana na bono merodin tubwate abagavana tubwate aba MC tubwate aba senator na bo women rep lakini ayo gachoro bo women rep ngikiagerete usikiringa kyawo gyo gachoro bo women rep ngireki okay inchinatara se insti ya Turukana narorire inchira abangina bachandikete akonyoro mungu nagutara sigetiga mbaka wochikuriya mache igente kigankona sana karabuna abaisike barisike batari kwende skuru bamisete chiamenity gete ngaka buna ngwandra wakora research. I'm a good researcher and I'm a good freelancer. I'm a writer. So into all my times you go and Turukana mostly the northeastern part so that nachiko gather research nachiko rana kyabantu bari bamete na intune kitomenyete igende kangusanga teba GIDH na ngusire chonsipi abo chikonyara chiko chinchi omukungu kose omusubati kose omwana omwise kore gusi na onyo omwana omumura onche nimbate echama nacha kirekia supporting a boy child because bonega twasoira abakungu twakiniria abakungu twatikira abasacha egende kenge kyagerera abana baita bamura bakoreki bangire kuirana nazo ekene kekegerenge kanene kyangusirena na inche ebindo biri namanyire na inche nabongo bireta gusi binyare kokoraki nyoro go change ekeroro murayo mete turikora seinoka abako suka gochisi konyora mwana ndego ochandike tomokonya abo gwakonyire society ekine kigende ekerenge kanene na what I've learned ekendo kenina amanyire ebintu biri na kora research biranyare go change abantu baito bagusina nje mbire gusinyare ko bini cooperative mbibekere nto bikorere nabono ntubwato muimenere pasi county ya Kisii Doris Donya aburi noare maybe non tebinga 3 out of 10 asobokalirwa inga kirochero ikaniriga wikirania igatie bintu biri otageto ikiranirie ya asenche nabongo mwa 5 over 10 isengicho no mukungo ito dogo itera naraigure binte binge bikogendera lakini ometesi mwanya bantu makositanya kobora onete yekandeti ikomia sikomi lasima rigoseri moritoke inchesi narara magoso inchengo moteyi omwana ito Doris Donya tuto egentege tangani bekera abana baito chisanitary baths chibesa chichokwe uchagav gento kende support abana abagende chiskuru gento kyakatato ensure abuna abana mbabwate chipanti sana egende kine kitaraba introduce tia saba gusi abana abange bamisiti changa chaime ekine kegende ketanganye bono musubati utakere kubika kirasa umwana we gugwe skuru erinde mbako genda bachikokorero nabantu bande batike skuru egende byakabere sanitary baths chibe compulsory aschi skuru chonsi omwana kiro omutenyu ayagwisato erinde
abantu muti gutara ati sanitary baths na choko ande school ochikoborera chikora ebintu ebibyarire ne chinga kiboni ne chinga kitoro chimutu okoreta magenderera manya gocha ekine kigete tangani ngotebi egento kende ebyombe ekere omuntu abangi nabachire se ebyombe bakachibesa ekyababa ase inchira yoboikano nakobaba gachibesa ase inchira erengia narore egento keteke tango keteso mutandao ntumwanya abantu amagoso naro ekyababa ngo gotomane emyaka yategerebere na Yesu gume na oroserieta kero kuritana nchengo chiwasobugambi nyore egento ngero wakwani rigoro ryo kubwatuka ibitamba byobochenu kuchiase chiskuru kuchiasa abana abanyaruka watebirengano bwate organization nero ikurakonya sofanga kioro chi organization yawo yarakonyire abana skari nabo iko ondebensi yarakonyire for buna njiboniga nimpate abana 16 I'm supporting abuna chakete ku support when from ekerenaringe e campus bakwende skuru ngo make sure batore amenities although tinaswagusi mono wone na litwa wekire ekwende ito yoko swagusi na ngo chaka tore go swagusi guchakira mutinyo ikomi guchetrone kishindo getari ko koreta mararamikande nikyo ko konya abana bari batari bakoraki batari kwenyare senjo 20 pintu ikanete na kinya sato etebya bitano bitekaneti nabono ntubwate togochasore ntubwate emungano ya Raila na Ruto ntubwate boigo opposition na boige gatie byama bigendete gwesokia wikira boni ganga yoro chigo chigotera sikiama kyao irigo korero bochori bwao se siasa yao ekia baba endagote bigo murarina ase boni gantora manyere stokochi ndora nyora njera buye go buna inche wikira boni gatora sokia makende gionsi gange kwanere buna inche melody muranya choti tinda sokia makende gionsi boni gando che serikali erone gendere tegasi na ndo maitekere serikali ero to kunyara koyisukuma na ndeto konyara koyepinga bona yoko ganya amatuko makigore neki katikati ya omwana itomete Fred Matiang'i ngo boriare ndobwate maraga naro omwana itonere lakini gendo nango saba abantu abaito bagusiba bere bakoroko Fred okingoma Matiang'i na omwana tokwana nere kanisa ko Maxwell SJ Church amaraga tafadhali aino monto nyasaye aino morisi bwe kanisa watu mwana mino Matiang'i kwararora korega singia mutwaro musimamo na litokonya ndonya gote waba gusiro che bachakire korwanirira ekinege nteke bekere tokoretera dieta tokote buguna bachakire korwana mero dikero gukwanira Matiang'i wateire turaswakia magende gyanso soka itinga wikira honi ga asota itoko besaidi ya Matiang'i asenche omurari haro tinda arara buyega ti mboni gomete bintu bikonya korosigu mboni goroche no mboni atoko ma next ngoros ba ichama indenera gocha ibya mabira bimbi ibya mambia te gocha ngora boni na boni ganto ko ma Jubilee go se bado nero te yondora amanyiri omurari abangonya gukwana tinda amanyiri bona wogocha UDA roche ya ODM na UDA basoira mo kwanya babere broad based government ona gwasinyuna oraso ODM roche yonda so UDA na kyoroche ticket ne chiko so wana na kwara kachisa kwara te karatigera tigerabu kwara Fred Okengo Matiang'i kachakwa no are gari bado mbara chamo abantu abachi Pentagon 55 to bwato mai to bwate 5 mwinoga 5 mwina wachi korige chi Pentagon ye chikwara na nenda barika segete kana ende bange we korokani watebi nateba karatika 2026 kiweka komanyana singwa kana cup na ndenda ligosuka nanda saa bungo soiga ne cheba competition nero tinigosuka iga buno togo chomonyo nyumba ko mweri mero dibono nyet kuikira boni gatora ligichama turamanyaso guchikobera gusine side ya Matiang'i gusine side ya Maraga gusine side ya opposition mwinogari asema ya bugabo gashagwa ose serikali ngakyokara abantu bamanyanga kuri gyoro burayi wakiukwana n'abantu bona igesto ikire emyaka eye tobwa toreboniga ase 20th century tenga buna jirikare bona iga tinga chinga kichiri cyakare ko cyakara 2022 katango bori chukora kwarere boniga bana tobwate chenzi
boni ga agency omuntu una tuisaranse go omuntu ora cross website omuntu ora cross gento boni yachite kaibere bono tuikire ase yani nonye indo chebo chi 2030 ngochi tore gochaka wakachikura ko isaranse mu America ko isaranse kwa type go yotagete ko kare kwene kwa kora nyumba so bono iganche ngese campaign injiro utaikaranso choru ikaranste lakini bona storochi no torochi gochi essing the digital ya take the world mate current abwate a lot of radio stations TVs eto abwate TV ya motoka kanyirire yaro kekerete ya makwenda lakini likeri bonike story bonika tobwate TV stations yani chagusi chia kumire chia chirengo mnenso ko bono oche bonika mwaso lakini mwaso ile ground mwahitire ground ase nje kyo mutandao oni gondo chena asiboni gatiganda agenda no mutandao ngora ne mashinani ground grassroots na abere for 3 months ngotarase constituency nini from there bono ekere 2026 to amanyiro mate 2026 na dio mweri ko manyana ki nchama ki yatanenire nabora nyore amatengi na kachako bako beka na mabaro si chama ya mere strong abantu abachi 20.55 raida tebe na dissolve ODM na UDA ala from ODM na UDA baro si chama oyonga chakwa ndobwate na matiangi na bwate chama yae na kachako na bwate yae abulanya bako chamo coalition ye baro si chama yemo onyore kwachu nya segete na kyoro choko chiko incorporate lasimo kanya kare kwa manyero musimo bw'abantu ababa nene kare kwa manyero ngi batagete ne chama kibawo chikorosyo mwere oya wana gogo chikosoya si chama kwanyona no bwate chama ile standing by eri muranyare kumunyakane n'abantu sometimes yengo te abari chama ngo kwanyere lakini sera zako zikuze mero dekero kwanera abasaya ba agency wabakwanira ibyaro lakini barabukware sokirora abakwanira batenga nkuri yendo bwimerere kwa county ya Kisii. Yes, twakwanira barabu sana na beire for 3 months mashinani tokonya gukwana bante bi engakini yeito bogambi mbori kochora bogambi mbori bwa muntu nakibago tena the sky is not the limit yani kero kurigirira koko sky kwa irigirira lakini osoye gochigora kero kuri nendega na ndokonywana ne bado torakuna ryo bari ryo kurigirira so injengo te babona onete ole limited abana bari bakorere chiskuru bare jobless chigasi chiasokire 2027 yebitie biro chigasi cheso kire abaseneta obo governor of MCA CP karibu mwezi pi onye gwakorere ko bwate degree obwate chi papers chire buya karibu nditoswegeti torigie gasi abana baminto na bono merodi igali kusento bwate abara bwate Doris Donya buri abara imbaroro na pe gonto bwate abantu ababa nene bono guchikora gichikura kero ko bakwanira gutwara bare intimidation ngayo no musayo moke gusenga kibaho ko hando nje sindo chegento ekenene ngerina ekero oye manyete ene kero maite na ense yo maite ekiaba bekere kwa chitense yegwa chitayegweka na yabeka kwarirete okay mamo minaka egori ogiriao okogenda ayegweka na libago teba when you start loving yourself nothing can stop you in the world because you are the first fan of yourself that's why I call all people who want to go into leadership today. I want to talk to you like don't be intimidated with anybody. Nobody came with you and you'll go alone when you die. So please come out. No matter whether you have finances, no matter whether you have anything, but so long as you have the ability to lead, come out. It's your time, it's our time, and we are going to lead the country to a better place that we want. There's nobody's limited. That is why you see even Kipchoge used to say, no man is limited. You are not limited. You are your power. I am my power. We are the powers. We are going to bestow the powers, and then the power is given by the people. Welcome all. Let's go to the ground. It's very open for us. Yeah. Keigo iregeti keigo ireboni gachigasi chiro nge ingo mosago tegaste yo 2027 negeti ke bacha kuigoro punge ke kobunuga boniga nateba boniga mirimoteyo boniga ro tikato abantu bari bare ekwerende egeti bakore gasi tingo Doris Tonya toto kore gasi emyaka ebere to akoire torere na kiyo change nero no rete change no tore kere myaka 5 gikiabeta no tore egeti na ndeto ko minyakani oyo ko bwanya sai bedo boga binya sai anya kere nya sai ngo chora David ato mete nata nyakamote igenda
okay ndocho rekera bari tabana ba mwabon speka bate ya tindarora orio yoma onde tayoma ete ya mambi na kyo torikorra mambi no yabona ngande tayoma ete nsa yabo ya mambi ose no yabona na tuisera nstiga ndo mete next minute ngike koba igo onde tayo obwate chinguru chogote ina ayetoko bombogambi bogambi mbori bonde bogambi mbocho rimo chibogochi no chobo kuromo cyo mutaka ubwate chikoni nyasaye ka gochora naye nyasaye goteba naye so to ba ko masikora na bondi gati ngonyara goswana na class yake asense to bwati class so long as yore moyo ane class kiao twabire tugukwanira igoro ya capitation no ina chiskuru yo minto melody twabire tubaine igwe twatebanga matiangi ari gochane kishindo kiria kirete chibesira bacyari wika kimureme ekero tugukwanira omangana yobochori naro ukwanira turi kibese wikiraboniga no begetemero biri gwene kyabuna kinga kikiri gwateba kiwega 2026 kero wesokya ugochore gusuka moto nakobomorai ebindo nabangete kare kya baba ene bangete kare kibasa twari gete kare tori school primary kibasa twari gete primary twachagete ku university kare lakini rende gente kenene karate bingi mirobiri betkwene kya obochori ubugo chiko kuri ko kolekana buno tagite wiko mwako yo 2027 inje omorari ninge bangete na indene setiri na bekire bintu byane tayari ne amachambe kanyeta abantu babekire nsa bagambi bari baro amachambe to kanyeta mo bekire nse ne to mako boro kine kisiasa gokoro nanya kora muntu kwa kasiasa mbono siasa tokari gocha abane bisora mbono toko soepara tutagete kwara matandiko amabari tigana ishikape tirimo gotara bona itoko yatandika gusi togo chakira Nairobi go tirimpoka naroko to sepo med to se gusi gusi twachire omaite gali gusi okonyoranga kerobo chori bole abantu gwena nabali chire so bwera no t-shirt bena nakabusiga ikona kina kubolinga no bigite mikakati kerobo chori boli ebo mwako 2027 2026 na rwate bo chake campaign konga no bigite mikakati yokwene kyabuna obo chori boli kabo chaka campaign buna chiko chaka iga nore omurarete yango tebiga egento ngero nindikya beire mostly okosera tikande yabana bamito bagusi okosera nokuya ngoragera muri lakini ngorera muri nende myaka ndetano choro mura yobwate amaroro aino amambi oyo yareta magenderasi muri ari murara agiri imyaka itane menge umuntu uranyara ukorikero mwana umuntu uranyara koreta industry mostly buna gusi by the way umurari nakwanire kenteke chi industry taketo beke take una abana ba graduate twande chisukuru twatebya abana be university yekere gwasomera economics statistics inchuka rosi chi company inchuka bwata nabantu ba finance igore sako inchuka mwa support abuna ababarari abakwende bona abarayi baro inchuka rinka toros chi sako twari abana bakwate finances imbako bera isiko bakora igikiga twababeka mutwa abachibesa bachake sako esake yanya kureta chibesa banya kubocenga naba ebintu byakabere toros chi industry tobwate ebintu tobwate ndagira tobwate chi avocado tobwate amapera ngorigeri Brookside by the ngora korande chitwa cha Brookside igaiga ya Mwaboro Kenyatta kora bakorosie yogurt ya amapera it is so very expensive Delamere kwava it is very expensive ngita ko implement regente ke tuire se tukusi twarosi yogurt chito twarosie ebintu bito tobwata matoke ngito ta ko implement libone okero kwana koro mwana potato crisps they are very expensive ngita ko rose ene chikwerende amatoke toro scripts cha matoke twa import to ira America to ira sigete aba gusigo sembagora ta ebintu nabyo bitakire kore tugusi tari bitamba igetamba babo kubeka mambi yatanduka umwana ogwasometi ogasomerio botaka orocho konimba kubore mokonimba kengombe no hari isiko izo bitakire bondi gabuna basikari bakori ko abantu bari barobogami watabana nonye ikomi kure kenyoro rusie kenyoro na next koreta abantu ikomi wasukiri kenyoro that is what we want. You want employment to our people because ingaki ya kibaki abantu twanyote 100% transition education
abantu bakasoma iyo ndaga cha uhuru akaraishisha university abantu bakasomera na 16,000 12,000 umwana ukuri school boniga abantu abange basomete igo ikinteke nokora nonya abana bagenzi barepara nekere batabwati chigasi nyaki chikorosi go umwana atarwati capital you are coming from a poor family nje ngore family tari kwenyara family rensi ina kingonyora umurayo yarenge gocha muna into abagumandre chibasanjiro tokwe uchiagabu tochine abana bari bakore university torige abana bari bakore temereme ya moto babeka moto abayigorere gento gete in the next like 5 years into gutwara abana bari para bagotenga abana boniga basomire igoro ya 18 boniga na boto ko igoro a lot of companies chirororo chitageta abantu bukori kamunencha I've been a writer for almost 15 years Melody tikatunya tokwende break tunya tokwina na tukwanire alia tubwate na mange mwanji tumurigeria winere aspiring women reprose county ya Kisii noro chibunagende tukwerera mangana egaiga autebanga abasae moberedi nabigwega tichinkwana chiya na igurenga na redi nabega chinga chiria gotebanga emirimo gwikumwa kuri 2027 gikechiko kumwanji tumurigeria tumitekerengerero kya onkirike kugwetera chinkwana chito eusenkwana yane na Melody ya studio itori tukoli ya rero tikatenda mutumo kwa makego tunyari tukwirana na gukora Oboroso bumugusi Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ageteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085 kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com Samalieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Manjito Mulgiriano turigagano yo minto Melody Nyachoti kurase county ya Kisii oyuri getiko chikoligia uburaibo bu women reprose county yo chinga kiagende tuko twerere mirobiri abitwene kyabuna mwakuli 2027 na wigo chikambeni chiko cha kana chikwene kyabuna nguchari gukora chikambeni cha essential ya bene na bigo bcholi bogoswa kurende Melody gwikiraboni gabara imbare se county ya Kisii bara imbare gwakwane na barobu bagusire jitinda kambana mo nimbata basani barabara ile kinda kambana ndo bensi konsira esengi njoma etekere go chake sabari ogo chaka yobeka kokara gwachire kwasukire go chimutu no chaka yobeko tabwati bara ba tota yebono you are still young ntokwa nera igoro ya intimidation lakini you are still young as you feel at least unubwate na muntu uri kotenga Melody tokorega sibado unaenda safari peke yako
inchengwa mini na esabaje gochaka ebeka ritangani kare wachakira ebeka kare kwa bekire foundation orio korana ekiringa kyagone kyakire nende nke bwate nerenge mubwate si na butogo cha motosirane. I'm open to leadership but kare gocha segonya yane lazima jene portfolio yago ikore kina onye kwari ngomorai se myaka 5 ngi wakorira abantu akuru habuna nenche ndanyare ko so ese wenye yani lakini onye portfolio yago tediko ampatana ne kwende yane injende positive person and negative and positive can never go together. Yeah ikobona tutaiti gusangana barayo bateminga Doris gose nyarebe mbwatsi ya sobora yo wiki agara matuka ikire inkinga ne iri gokora ayo kwende sabari yabiyeka. Okay eso kugama naraga mbere nabantu matekero murayi taranste kerogo tutebanye kyaba beke mene ngitinga kitiko ko bisa kero murayare so kerogo ande ngo mubane ryore kerogo ekikeningi yarago tebi ekene keke nteke tanga nyota keri komanya nande akero mundare so murayi tawo tebo bisi bwonspi sengi njo bisimbora bande bakara kimoko tego mubise injese sabari ye nabonye chagete na ye chakire ngo nende kibako tege kamago gwakaye bweka karwa kire kamago ari abande bagocha nonye kero muntu asirire kamago muntu mutanga nero gwaka oyo ochokuibore kamago abande bande bamunya goche sege kamago bamunya korosi bona stogocha sabari neri onye kere njere gochaka neri kori ya sukari kori ya genda kapara kanene ya magocha kobera na gukira boni gabona ano gorgioro burai kwara kwanire ganga yayo gaiga ngakia bana nchi bakisi county baguchiko kwa mininga kurache odi presio yororo no chiko bakorera magendero sino chiko baikirania asense yomete tomete asense monto yukane 100% amona chaka kubatebi inje lakini abantu ngikabare bachenji abantu ngo chenji bare inje no mwana uno mba abantu abangemba maeteskisi na koreta huduma na nje na renge overseer yechi kwende cha huduma GIT na renda ragetire na abantu abange bagusi na rakwane na barabo ekara kwa romonta ko cha kosoka ego omanya na asinare kama okiage tu wana na kienda teko yagacha na gosoka gochisko bona nje abana bito bagusi nje nganyete kwanza abantu barabi kama chambese asenge njiboni ganto bwata barai nana baraya na butagete ko support tagete tongeko baka maticha bono iga tagete to baka ororesi bakure bayimokirere igoro ndocho mtaote baganga melodinary people gasomtanda ito ndocho bagazine ko bodia mabodi abatenga melody ekero sobrai no the people in years I've been married for 12 years. 12 years yes nanenya saka ngaba na batatu na bono melody maybe totebye ngane ya muchiga gasomo nchumo ligerezi John Kibete nga omurai omugene no gwikara studio na Innocent Onyango tunyari tugokora omurubirito nabogo tutebyanga kwana no murigeri gadisko abantu baito bagusi Kisii County abantu baito banyamira n'abantu baito ba Nairobi senginje ngo doche nonya abantu bande mbaro abagusi bakobore boraye ba Nairobi ingaki etaringa ngaki wakana machicha etaringa ki yoko bekirana na nyare batarakoreke narabona abana baito igare Jave Chinyakuni tokona nerekara ingate die na kebagende bako masiko wakanega ko bateyinga kitarere tutakere kurwanerera togoteba nchendo murengo yondo murengo yaya emyake yatikerebera abana baminto bari barasobugambi na bari bagochiko bore bogambi tosira abantu abari sebiro ke emyake yebere yatikaire banyari bakorega sya bakorega sya basomorembe nabaru bento ko bori chikura nonyekere mogoso asomotandao mwatwara erugerengi yayo gotebani amangana nama yokobe aso kwana asorera kinya are sumu kwa ekwende chingoro cy'abantu igotobe abantu ababwate chingwana chire chingi yasaba abantu bari bagochikobori ande tobe abayase abantu bari bagochikotwa chikura korera abantu egasi nyasaye na koyateka nyasaye agochote naroche nonyare gukore gasi yago nabasabira mayabana bagusi 2027 nekera abantu abarabika machamba bonse toigoro rwegeti ntomira nase biti biri nyato gukwanerana na korena kitogo sukense to yake
Kenya gochimotu yasaba seni motwaro morembe obwanchani motigenya ndamwamu tosirane usine yemo tuachira tambe bagoteba tokoleta CPC entuwe namba 1 ende notorochi botu yasaba seseni Manchito Mulgeria nero yu melody nyachoti korase county ya Kisii yogo chikoliyo bo wimere bwase county yo otebire nga tubwatere ne naba kusiye ine ngana ya yabereka ukwana kwa igule ganga yae nabego Manchito Mulgeria chinga kichiringo kora na nyachoti melody nyarige nkumwari ganyo mogeni to ase studio na Innocent Nyango tikawakire ngambi ya mona soko sangane nchasumuru bien soko wakire nabego gendera gutubwatia so mtandao uri Facebook nabego YouTube na otori live Nensoko TV nabego YouTube studio nabako genda gutuma ujumbe yago 078 marakabere 6 maragata na 3 namba yo moyo ne dietiria nemna butambe ndana ndemo chinga kitito kumwaliganyo mugani onde ase studio.